de favor que fueran de calidad, porque no tiene mucho tiempo que compusieron la carretera, tiene como unos 4 años que compusieron la carretera y la verdad pues sí, se fue de nuevo a hacerse baches. Dicen que por el agua, pero aquí el agua no se detiene, se corre el agua, ¿sí? Entonces no tiene por qué hacerse baches. Y van a empezar un trabajo que lo empiecen bien, ¿no? Que lo terminen también bien y en las 2 semanas que dicen, porque la verdad nada más empiezan y la dejan a medias. Eso es lo que nosotros les dijimos.